Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin waz zakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama dan yang paling utama, engka siki paimeng patarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Puang iya engka simata mawerekki awatangeng. Puang iya engka mawerekki adisi-disingeng. Puang iya engka mawerekki apatiroang. Sehingga engkaki hadere di onrong mabbarakka iye, sikira-kira de'gaga akkatta laing sangadinna maeloki runtu'i riyona Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo maeloki pasilennerengngi seddi kewajiban mattentutta idi umma sellengnge, iyanaritu sempajang Jumata nasibawai berjamaah matti, insyaallah. Makkotoparo salawa nennia pappassalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engka nafaturu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanae sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna iye alangnge. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna seddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jaddidis safina fa innal bahra amikum." Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taparakai naseng iyaro lofimmu. Majeppunna iya lino, ebara'i seddi tasi namaluanna mainrale uwaina." Aga massu'na ada-adanna Nabitta iye? Iyaro lofi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu pappejepputa lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba idi rufa tauwe, engka memeng tu dua kedudukatta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Engka riaseng ata rifancaji Puang Allah Ta'ala, engka to riaseng anu rifancaji bawang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyakko ata rifancaji fole Puang Allah Ta'ala, iyanaritu to engkae simata matturu ri sininna parentana Puang Allah Ta'ala. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, rifigau'i iyaro sempajangnge. Nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, engkaki pasilennerengngi iyaro puasa. Tapi iyaro de' nulle pigau'i fassurona Puang Allah Ta'ala, iyanaritu anu ripancaji bawammi bawang fole ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi rufa tauwe, iyaro maressa rijama seddi jama-jamang, narekko de' dissengngi kedudukatta. De' dissengngi kedudukatta makkeda niga we parentaki. Ebara'i seddi perusahaan. Iyaro perusahaangnge engka karyawanna ri lalenna. Engka to punggawana. Yakko kebetulangngi mancaji karyawakki fole ri perusahaangngero, tentunna narekko engka napparenta punggawata, mustinya malemma rifigau iyaro jama-jamangnge. Nasaba rissengngi aleta makkeda karyawakki. Bosta parentaki, punggawata parentaki. Mappakkotoniro iya nasengnge rupa tau, hadirin yang dimuliakan. Yakko rissengngi aleta kedudukatta makkedaki ataki pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko nasuroki Puang Allah Ta'ala patettongngi iya nasengnge sempajang, pasilennerengngi iya nasengnge puasa, kemudian menunaikan zakat, mustinya engkaki pigau'i, hadirin yang dimuliakan. Tapi narekko de' dissengngi aleta sebagai karyawaki, hadirin yang dimuliakan, yakko engka nasuro iyaro punggawata, temmaka ressana iyaro ripigau seddi jama-jama. Berarti de'pa nissengngi alena makkeda karyawangngi ri lalenna iyaro perusahaan. Begitulah kita manusia di dunia ini, hadirin yang dimuliakan. Iyaro naseng ada-adanna Nabitta makkeda taparakkai iyaro naseng lopitta, nasaba pappejepputa jolo melo riparakkai lo ri Puang Allah Ta'ala. Akidah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko rissenni aleta kedudukatta sebagai ataki lo ri Puang Allah Ta'ala, maka mustinna iyaro sininna anu naparenta Puang Allah Ta'ala malemmani engka ripigau, hadirin yang dimuliakan. Kemudian yang kedua, makkedai Nabitta, yakko makessinni iyaro lopimmu, taroi naseng mabenteng iyaro sampe'na. Bentangkanlah iyaro sampe'na, hadirin yang dimuliakan. Magai, aga na bettuanna iya? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pajokkai syariat agamana Puang Allah Ta'ala. Iyaro syariat agamana Puang Allah Ta'ala tabbage dua, hadirin yang dimuliakan. Engka daseng ibadah mahdah, engka to daseng ibadah ghairu mahdah. Pada-padanna narekko ibadah mahdah maelo ripigau, hadirin yang dimuliakan, makkeda tennia tu bawang sempajang, puasa, sekke, iya engkae meloe ripasilennereng. Tapi ada sebahagian ibadah mahdah yang sangat dianjurkan dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-padanna ibadah yang maeloe mangolo ripigau, iyanaritu ibadah berkurban. Iya engka maeloe matu ripigau, engka mangolo, hadirin yang dimuliakan. Nasaba iyaro ibadah berkurban, hadirin yang dimuliakan, sangat dianjurkan di dalam agama kita, hadirin yang dimuliakan. Bahkan ri lalenna Akorang malebbi'e, napuada Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fasalli li rabbika wanhar." Patettongngi nasi iyaro sempajangnge sibawa akkarobaki. Onro pentingna iyaro riasengnge akkarobang, hadirin yang dimuliakan, Puang Allah Ta'ala napasidakkei sempajangnge sibawa iyaro akkarobang. Ilalenna seddi hadasena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, nigi-niga engka masagena ri sesena, walam yudahha, tapi de' nakkaroba, hadirin yang dimuliakan, fala taqrabanna musalla, aja naseng engka naddekkeri onro assempajangnge, onro kerasnya hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini menyatakan makkeda sangat dianjurkan sekali iyaro umma sellengnge narekko engka ri sesena, masagena ri sesena, tapi de' manaha nakkaroba, hadirin yang dimuliakan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitongeng-tongenna iyaro rupa tauwe, pura mettoni napuada Puang Allah Ta'ala ri Akorang malebbi'e, makkeda engka tu seddi penyakitna iyaro rupa tauwe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa amma man bakhila wastaghna." Iyaro rupa tauwe engka biasa nakenna penyakit bakhil. Engka masekke, hadirin yang dimuliakan. Narekko iyaro waramparang biasa engka makkali-kali tuttui ri lalenna pikiranna, makkeda de'pa nagenne', de' si nakkaroba. Padahal iya je akkarobangnge siseng engka nawerekki Puang Allah Ta'ala dalam 1 tahun, hadirin yang dimuliakan. Maga manaha de' dulle pigau'i, yarega de' dulle pasilennerengngi iya dasengnge akkarobangeng. Yakko rita sejarahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro Nabitta onrong lewurenna tanra de'na punnai waramparang iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onrong alewurenna iyaro Nabitta pelapa kurma saja. Biasa narekko moto'i Nabitta pole ri onrong alewurenna, engka mabbate kasi ri lekke'na pelapa kurma yang Rasulullah tempati tidur. Tapi setiap tahun, de'na engka nasekke Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berkurban, hadirin yang dimuliakan. Makkokkoe malemmani ero tauwe narekko meloi makkoroba. Nasaba engka daseng makkoroba secara berkelompok. Narekko de nulle sengengngi, hadirin yang dimuliakan. Sangat dianjurkan ini, hadirin yang dimuliakan. Magai iyaro akkorobangnge sitongeng-tongenna bukan karena banyaknya hewan yang ingin kita kurbankan. Iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam riuji pole Puang Allah Ta'ala bukan karena Nabi Ibrahim ini sangat banyak harta bendanya yang bisa dia kurbankan. Bukan itu, hadirin yang dimuliakan. Tetapi Nabi Ibrahim seddi bawang lo nita Puang Allah Ta'ala. Matturu gare ri perintahna Puang Allah Ta'ala Ibrahim untuk gerei yarega mengurbankan anak tercintanya. Nasaba iyaro Ibrahim narekko meloi riuji warampara, oh, de'na nasoro Ibrahim, bahkan pura makkoroba lebbi 1000 olokolo, hadirin yang dimuliakan. Jadi iyaro malaika'e maselang memang mita Nabi Ibrahim tanrang pappojinna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tetapi makkeda malaika'e, "Eh Puang, alangi se paccoba iya makencang Ibrahim. Apakah dia bisa?" Jadi iyaro Ibrahim mappulo-pulo taung mellau lao ri Puang Allah Ta'ala, "Rabbi habli minas salihin." De'pa nengka diwerengngi wija-wija. Tetapi ketika dia berumur 86 tahun, tiba-tiba iyaro bainena Siti Hajar tiba-tiba mengandung dan melahirkan seorang anak. Tanrang appojinna Ibrahim pole iyenye ri anakna, maka Nabi Ibrahim sangat mencintai Ismail iya engka diwereng pole Puang Allah Ta'ala. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Meloko gare mitai iyaro Ibrahim bagaimana dia kuatnya imannya, atturuna pole ri perintahna Puang Allah Ta'ala." Jadi diuji Nabi Ibrahim untuk mengorbankan anaknya. Maka iyanya na meloe nauji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu atturuna Ibrahim. Apakah matturu mopa ri perintahna Puang Allah Ta'ala? Ternyata Nabi Ibrahim lulus ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narekko riferisu lokka ridi, hadirin yang dimuliakan, makkeda idi nawerenni maega pappenyameng pura nawerenni Puang Allah Ta'ala. Nasaba narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inna a'tainakal kautsar." Sitongeng-tongenna maegani pappenyameng pura nawerekki, hadirin yang dimuliakan. De' nulle bilang-bilanni iyaro pappenyameng engka nawerekki Puang Allah Ta'ala. Bahkan harta benda, jabatan, pangkat yang kita dapatkan itu adalah semua titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi megangngi iyaro rupa tauwe, "Wa amma man bakhila wastaghna." Mereka bersifat bakhil di dunia ini. Maega alasanna, hadirin yang dimuliakan, sehingga narekko dirampengenni iyaro akkarobangeng, nareke-rekenni iyaro waramparang untuk pessui. Padahal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika memasuki bulan Zulhijjah itu adalah ibadah berkurban, hadirin yang dimuliakan. Jadi, pertama engka nawelo nita Puang Allah Ta'ala, matturuki gare perintahna Puang Allah Ta'ala. Ikhlaskah hati kita ini? Yarega matturuki gare perintahna Puang Allah Ta'ala untuk pessui ro waramparatta yarega de'? Iya. Iyaro lo nita Puang Allah Ta'ala, bukan banyaknya hewan yang kita kurbankan, tapi sebagai sejauh mana kita bisa tunduk dan patuh di perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narampeni Puang Allah Ta'ala la Quran malebbi'e di dalam surah Al-Munafiqun ayat 9. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu," e sininna to mateppe'e, "la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Aja'na naseng napakkale-aleko naseng iyaro waramparammu, wa auladakum, sibawa wija-wijammu, an zikrillah, untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja'na iyaro waramparatta sibawa iyaro wija-wijatta engka pakkale-aleki untuk matturu ri perintahna Puang Allah Ta'ala, hadirin yang dimuliakan. "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Narekko napakkale-aleki iyaro waramparatta, napakkale-aleki iyaro keluargata, hadirin yang dimuliakan, maka engkaki matu saju iyarega rugi ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala. Maka harta benda yang kita miliki, pangkat, jabatan, kekuasaan yang kita miliki saat sekarang ini, semuanya adalah titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang poin kedua engka nawerekki Nabitta, iyanaritu taroi naseng mabente ro sampe'na lopitta. Yarega pajokkai iyaro syariat agamana Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai makessing iyaro pappejepputa lao ri Puang Allah Ta'ala, tapi syariat agamana Puang Allah Ta'ala de dipajokkai. Maka de'pa nullei jokkai iyaro lopitta matu, hadirin. Kemudian, yakko magelloni pappejepputa, kemudian engka toni pajokkai iyaro syariat agamana Puang Allah Ta'ala, ceddi mani bawang melo ripigau naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu alaki wise makanja. Sappaki wise makessing. Aga maksudna? Parakai assisompungeng lolota ri padatta rupa tau. Narekko dulle dijalankangngi tiga hal ini, hadirin yang dimuliakan, makessingni pappejepputa lao ri Puang Allah Ta'ala, kita sudah menjalankan syariat Allah dengan baik di dunia ini. Kemudian yang ketiga, engka tokki mai pakanjaki, pakessingi assisompungetta ri padatta rupa tau, maka salama'ni matu molai iyaro lofitta untuk molai tasi maluanna mainraleng iya engkae nagambarkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyenye lino, hadirin yang dimuliakan, banyak jalanan terjal yang kita ingin lalui, hadirin yang dimuliakan. Maka iyaro naseng Nabitta, narekko de'na metta namakessini naseng lofimmu, de'na mabente sampemu, de'na makessing wisemu, engkako tallemme matu ri lino iya. Maka untuk selamat melalui perjalanan dunia kita ini, maka parakai tiga hal ini naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, pappejepputa lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, pajokkai syariat agama Puang Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, perbaikilah hubungan kita kepada manusia. Maka kita akan selamat mengarungi luasnya, dalamnya dunia ini dengan banyak cobaan dan gelombang yang datang di dalam hidup kita. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanenye kapang sidala ada-ada sipapparengngerangeng di jemaah mabarakka iya mammuare'i napabbarakka Puang Allah Ta'ala, na engkaki malai seddi agurung maraja tennapodo napassalamaki Puang Allah Ta'ala ri lino makkotoparo ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.